Максим один. А ёсць у жыцці толькі тры любых рэчы. Это Максим, коханый, ты краина нарэшце. Солнце, мне скажи, ясно. И болю маемся, солнце, качаны. О, мои страшные сна. Я бачу войну. Я бачу жар. Я бачу жар. Я бачу жар. Я бачу жар. Дякую. Гурт 2334, ваші обласки. Друзі, знаєте, що хочу вам сказати? Я бачу, білоруські діти почали танцювати, а ви чому ні? Так.